La cirugía no tiene mayores complicaciones como cualquier otro procedimiento quirúrgico, siempre y cuando estemos en las primeras etapas. Si lo dejamos postergar a cuando el paciente ya tiene complicaciones, pues obviamente el tratamiento es más conservador. Pues es una cirugía que requiere, si acaso, hospitalización un día y una recuperación de 5 a 10 días, dependiendo de las características de la persona.